Przed Tobą być może jedyne dostępne w internecie case study, w którym pokażę Ci, jak uzyskałam prawie 600% ROAS w grupie wyłącznie nowych odbiorców. Agencje lub freelancerzy zazwyczaj chwalą się wyłącznie wynikami w remarketingu, które mocno uzależnione są m.in. od marketingu marki, branży, w której operuje oraz profilu cenowego produktów lub usług. Dlatego, by równowagi stało się zadość, dzisiaj pokażę Ci, jak w kilka miesięcy przemieniłam mało wydajne i nieprawidłowo ustawione kampanie zimne w generujące dobrej jakości grupy do remarketingu, które przy okazji zarabiają również na siebie. W spadku po poprzednim specjaliście otrzymałam 2 kampanie celujące, rzekomo, w nowych odbiorców. I jedna z nich ustawiona była z celem sprzedaż, a druga, z moim ulubionym, celem ruch. Co bardzo ważne, kampania na ruch wydała aż 95% budżetu obu kampanii, co jest gigantycznym błędem popełnianym przez prawie każdego specjalistę performance. ROAS wygenerowany przez ostatnie 3 miesiące ich działań to 248% w kampanii z celem ruch i 719% w kampanii z celem sprzedaż. Niestety, mimo ponad 2,5-krotnie lepszego wyniku kampanii numer 2, osoba obsługująca konto reklamowe nie zweryfikowała swojej strategii wydawania budżetu klienta. Średni ROAS obu kampanii wyniósł więc 483%, czyli w sumie całkiem nieźle. Niestety, tak naprawdę te kampanie wcale nie docierały do nowych odbiorców, o czym przekonasz się patrząc na ten zrzut ekranu. W targetowaniu wykluczona została tylko grupa odwiedzających stronę internetową w ostatnich 180 dniach. Podobnie jak w moim case study o kampanii Advantage Plus, oznacza to, że algorytm w pierwszej kolejności dotarł do aktywnych w socialach marki, którzy owszem nie odwiedzili strony, ale chętnie reagowali na posty na Facebooku czy Instagramie. Nie są to więc wcale nowi odbiorcy, a całkiem dobrej jakości remarketing. Pozostałe zestawy reklam posiadały jeszcze bardziej nieskuteczne wykluczenia, zawierające odwiedzających z zaledwie ostatnich 30 dni, pozostawiając algorytmowi zabawę nie tylko z aktywnymi, ale również z odwiedzającymi stronę powyżej ostatnich 30 dni. Część budżetu być może faktycznie została wydana na tzw. odbiorców zimnych. Niestety nie da się tego sprawdzić w precyzyjny sposób, ale analiza średniej częstotliwości wyświetlania reklam oraz rozmiarów grup remarketingowych może nam dać pojęcie, do ilu faktycznie nowych osób udało się dotrzeć tego typu kampanią. W omawianym przykładzie było to ponad 700 000 osób, a przy wykluczeniu odwiedzających z ostatnich 30 dni, zamiast 180 dni, już ponad 1 000 000. Sprawdźmy więc, ile zasięgu zyskały te rzekomo zimne kampanie. Obie sumarycznie dotarły do prawie 3 milionów osób w przeciągu kilku miesięcy, czyli teoretycznie 2/3 osób, które zobaczyły reklamy, faktycznie nie znały danej marki. Jednak, jeżeli spojrzymy na dane z ostatniego miesiąca aktywności obu kampanii, to zasięg wyniósł już mniej niż 1 000 000 osób, co oznacza, że kampanie dotarły tylko do remarketingu. Spoglądając na średnią częstotliwość z ostatnich 7 dni aktywności kampanii, również widzimy dowód potwierdzający tę tezę. Wyniosła ona prawie 2,5, czyli w skali tygodnia każdy odbiorca widział tę samą reklamę średnio 2,5 raza, co absolutnie nie powinno się zdarzyć w targetowaniu nowych odbiorców. W związku z powyższą analizą, konwersja kampanii na te realnie zimne wiązać się będzie z okresowym spadkiem ROAS-u. Jeżeli pozbędziemy się remarketingu skierowania, to nowi odbiorcy naturalnie będą mniej skorzy do konwersji. Z drugiej strony wreszcie pozyskamy paliwo do kampanii remarketingowych, a taki jest główny cel tego typu kampanii. Nawet gdyby finalnie na siebie nie zarabiały, to stanowią one bardzo ważny budulec efektywnego i zdrowego konta reklamowego. Nie widziałam sensu w modyfikowaniu targetowania tych kampanii, bo i tak optymalizacja zestawów reklam zostałaby zresetowana. Dlatego utworzyłam nowe. W moim podręczniku Profesjonalne reklamy Facebook Ads bardzo dokładnie opowiadam, jak i dlaczego stosuję konkretne taktyki kierowania do nowych. Dlatego w tym miejscu pokażę Ci moją taktykę w dość dużym skrócie. Oczywiście różni się ona w zależności od potrzeb klienta,
branży czy dostępnego budżetu reklamowego. Stworzyłam w sumie 9 kampanii. Część z nich pozyskiwała tylko nowych, potencjalnych klientów, ale kilka stanowiły miks remarketingowych i zimnych zestawów reklam. Na tym zrzucie ekranu widzisz więc wyfiltrowane wyniki zawierające tylko dane z zestawów cold. W podsumowaniu widzisz, że utworzyłam aż 45 zestawów reklam. Zawsze testuję te same lub podobne grupy odbiorców osobno w każdej kampanii, bo na przykład w kampanii kategorii X targetowanie według zainteresowań może zupełnie nie wypalić, ale w kampanii kategorii Y może przynieść super efekty. Tak też było i tym razem. Zestawy różnią się między sobą również zdarzeniem konwersji. Jeżeli uznam, że dana promocja raczej nie bardzo jest atrakcyjna dla osób, które nie znają marki, to wybieram dodania do koszyka lub przejścia do kasy. Natomiast jeśli podejrzewam, że reklama świetnie zażre, to ustawiam zdarzenie zakupu. O tym, dlaczego stosuję taką taktykę, dowiesz się z podrozdziału Zdarzenie konwersji – dobre i złe praktyki w profesjonalnych reklamach. We wszystkich kampaniach wybrałam cel sprzedaż. Część z nich posiadała włączony checkbook z katalogu, a część nie. O różnicach tych dwóch rozwiązań dowiesz się z rozdziału Reklamy. Cel ruch nie polecam w zasadzie prawie nigdy, z malutkimi wyjątkami. W analizowanym okresie testowałam 2 identyczne kampanie ogólne kierowane do nowych, różniące się tylko zdarzeniem konwersji. Po około tygodniu pozostawiłam kampanię ze zdarzeniem przejścia do kasy, bo generowała kilkukrotnie lepsze wyniki niż wcześniej ustawiona ze zdarzeniem dodań do koszyka. Bardzo podobny test wykonałam w przypadku promocji kategorii wyprzedażowej, ale w tym wypadku obie kampanie osiągnęły praktycznie identyczne wyniki, które nie były zadowalające, więc obie zostały wyłączone. Poza tymi 2 typami kampanii uruchomiłam także jedną kampanię dedykowaną pewnej kategorii produktów, natomiast pozostałe zawierały zarówno zestawy remarketingowe, jak i zimne. W case study o 450 000 dodatkowego przychodu opowiadałam, dlaczego stosuję to samo kierowanie w różnych kampaniach, a jeśli chcesz się dowiedzieć o tej taktyce jeszcze więcej, to zajrzyj do podrozdziału profesjonalnych reklam pod tytułem Nakładanie się grup odbiorców, naprawdę takie złe? Na prawie 6 stronach opisuję za i przeciw takiemu podejściu. We wszystkich zestawach reklam celujących w nowych odbiorców wykluczyłam 3 niestandardowe grupy odbiorców, czyli odwiedzających stronę w ostatnich 180 dniach oraz aktywnych na Facebooku i Instagramie, również w ostatnich 180 dniach. Jeżeli miałam taką możliwość, to wyłączałam rozszerzenie targetowania, o którym również sporo się rozpisuje w moim podręczniku do reklam. Oczywiście wszystkie omówione w tym case study taktyki możesz stosować tylko jeżeli przełączysz się na tak zwane pierwotne grupy odbiorców w sekcji Grupa odbiorców Advantage Plus. Stanowczo polecam Ci takie rozwiązanie, póki jeszcze jest dostępne. Na przestrzeni kilku miesięcy testowałam różne grupy nowych odbiorców, różniące się nie tylko zainteresowaniami czy grupami podobnych, ale także płcią i wiekiem. Większość kampanii zawierała tylko karuzele i kolekcje z katalogiem produktów. W kampaniach ogólnych stosowałam cały katalog, a w kampaniach kategorii konkretne zestawy produktów. W kampaniach dedykowanych pojedynczym produktom dorzucałam również statyczne grafiki lub filmy. W kulminacyjnym momencie roku, czyli w listopadzie, musiałam ponad 2-krotnie zwiększyć wydatki na wszystkie kampanie, co na szczęście zakończyło się jeszcze wyższym ROAS-em, wynoszącym aż 973% tylko w zestawach cold. Tej operacji jednak nie ujęłam w tym case study, bo porównywanie wyników listopadowych czy grudniowych do np. tych z kwietnia czy maja nie byłoby zbyt rzetelne i uczciwe. Jedną z użytych przeze mnie metod skalowania było dorzucanie zestawów z targetowaniem niestosowanym do tej pory w danej kampanii. W moim kursie Skalowanie kampanii Facebook Ads dokładnie omawiam ten proces i nie polega on na zwiększaniu budżetu aż pod sufit. Wręcz przeciwnie, musisz bardzo uważać, by nie zresetować w ten sposób optymalizacji zestawów reklam. Podsumowując, oto lista czynności, które wykonałam, by po kilku miesiącach współpracy uzyskać wynik o 16% lepszy i jednocześnie pozyskując faktycznie nowych odbiorców, zamiast żerować na remarketingu. Po pierwsze, wszystkie kampanie ustawiłam z celem sprzedaż. Po drugie, testowałam różne zdarzenia konwersji.
Po trzecie, zastosowałam wszystkie niezbędne wykluczenia remarketingu. Po czwarte, sprawdziłam w sumie kilkanaście sposobów kierowania. Po piąte, 3 kluczowe style targetowania testowałam w każdej nowej kampanii. I po szóste, na bieżąco analizowałam wyniki i optymalizowałam zestawy, m.in. dostosowując budżet, wyłączając nieefektywne zestawy, zmieniając kreacje reklamowe i tym podobne. I to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego case study. Jeżeli stosowane przeze mnie taktyki wydają Ci się skomplikowane, albo po prostu chcesz się dowiedzieć o nich więcej, to wszystkie dokładnie opisuję w profesjonalnych reklamach i w kursie o skalowaniu. Linki do wszystkich moich produktów znajdziesz w opisie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!